Kardom korte ingjir, neli men Aner Killing, pini ke ilitum kosonsi diya kachohangji ma, mate ilitum kopi pusi diya chohangdet titi ma, lalo kecheng alam neli nangthanpo. Neli ha bihek ako, neli ik hidi along kam keklem, inghan, mane hidi, inghan along, hidi along inghan do mati di lasi. Ne hadak ali bokbom, anke ne ta dunlo, lang kethondun, anke ne ik bang nangpulo, lapu ali kebok tang nathu pen ke non si kebok lang pu pen mare non inghan nanghatdet non, inghan le nanghan non pusi ne han nangthanlo. Anke ne bang mathalo non si lang chinglu lang pu amatsi anke chinine detlo ne ta lasonji pu alam abangke. Abangke non het jong kebok ali along abangsi ne ta dongdunlo detlo jo. Dongdunlo detlo anke ne ik bang nephan nanglangdingsi lam karju thekthe ajaji pu ne han nangpulo, nangthenglo, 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 anke ne ta chirubomlo. Chiru chirulo anke hem vangjuilo, hem vang pen hem nepo atum aphan chethanlo, lason ne ik nephan nangtheng pulo anke ne ik ta alomso aphi hem vanglo, anke biscuit nanglang pidam nephan hedi, hala Tiger pupu biscuit la angbong le cream dokok ti he sika kepon labangso nanglang pidamsi ne han nangpulo. Sodaklo ma. Nangketheng nang ne ke sodaklo mati di, sodaklo pulo mekri boring lang he, biscuit hom nangpo olok ne ha. Anke ne han nangpulo nang jongsi halaso ne chokchedetlo, ik pu nang nephan nangchethan asonsi ne nangphan nangthengthe mati ko. Ne nangphan lasonsi ke, ne nangphan nangpachirure mati, nang ke kalile si ningje rong, nephan nangdiya tha pu nang ningjejedet ke. Mate ne chokchedetlo pu nang ningjejedet ke. Pu ne han nangpulo, tame halabangso ne la-an matha thekthe. Lapen non vangbom vangbom, vangbom vangbom, thebom nangdingbomlo, non an abangke neli mathalo, ahok tema, halabangso ho. Ili kechokche apot jongsi diya chohanglo putangte asap oke itum aphan idiyapo, ako ili chidiya siroi kedo ilitum angbong lasi nangdiyapo. Jongsi ne le halabangso ahut sitame ne ik aphan ne chinine detlo ik, jo, pinilo. Nang si lang chinglu lang ma pu ke inghan doji ma pu amatsi ne lapu vangdetlo pu. Jongsi ne ningje pu asonte ne ik ta nephan nangthengthedetji tahai mene. Ba nangthengthelo bon matha tengte lasi, korte ingjir nanglitum aphan ta request lo. Kadokave aphan sitame nanglitum diya chohangthu, ipa, ipo, ik, imu, kadokave ijirpi, ijirpo atum aphan sitame diya chohang nangji ili. Ili le chok, ili kechok ke ili puvoiphit sitame ili diya chohang nangji. Lapen ili chokchedet pusitame ilitum diya chohang nangji, lapen ilitum diya ta diya nangji. Bang chokche pute ilitum diya nangji, ili chokche pulotangte ilitum diya chohang nangji. Ili chok puvoiphit sitame ilitum diya chohang nangji. Anut tangte ilitum monit along asap o, monit pu abangke chipunun longpo athe. Kopima pulotangte itum non the-o apor sitame jirpi jirpo atum pen pini lam ke kachedan pasai pesui, hem along sitame lasonlo chedan pasai pesui. Nanglitum angbong kadokave labangso alam arjan kelang atum an neliphan nangthantha. Nanglitum ta hem, nangli ik, nangli mu, mate nangli pai, nangli po atum aphan nangli komantu ne itibak nangdiya tha, mate sorry pu nangtum chohanglo ma? Hang ave mati di. Ne ik pinak le thang la melo. Ne bong pinak le thang la melo. Ne pai pinak le thang la melo. Ne po pinak le thang la melo. Alam ke avelo, puvoiphit sitame itum diya chohanglo putangte ansose aning ingsampo. Kosonsi aning ingsampo ma pute, isi alam ako neli ningje damthupo. Labang lo. Neli ke hidi kita. Ali kebok, ali keso lason akam si klem. Ke neke halaso lo charlibom hala school dunji. School pen vanglo anke, school pen vanglo an kangchir ma, van panglar the ma ne ik avan chodetlo. Ne ik avan chodetlo. Anke ne ik ke ajorpa nangchicholo anke ne van abangsi pini ronglo. Amat anke ne van abang ke konatlo pulo ne ik abang arjulo, amat ne ik aphan abang ne thanlo. Ne chodetlo pini chinine det ma, hem ta mayok ta bida ma ne nangvan choronglo bon. Pulo anke, oh, ne ik ta dojolo. Kopi pulo ma pulotangte lake neli ahok ke kachethan mate diya kachohang. Jongsi neli vangpo avan nangchiripo avan nangchiri na, kecho abang ne chopi-etlo. Peke ne ta chethanthe, diya chohanghe, pulotangte neli sitame menmen kam pen lahaihui ke aning thihak the. Jo lasonlo. Lasi kepangbar dam lam si neli ke, lasi nanglitum angbong sitame lason tahai. Jirpo jirpi atum along sitame lason tahai. Lasi itum sori kechohang nangji mate diya kechohang nangji lake ahokpetlo. Lasi kadokave korte ingjir atum aphanta, nanglitum aphanta nangkethanlo, lapen nangtum jirpo jirpi ta chethan tha, nangli methang chok puvoiphit sitame diya chohangvek nangji lapen diya chohang nangji. Bihek abang aphan sitame, the-o abang aphan sitame, sardu sarhang atum aphan sitame, kadokave aphan sitame, ili komat aphan ma kachetong, konat ma kopi ma, ilitum sori abangke chohangvek nangji lapen diya chohangvek nangji. Lasi dome thakme kadokave aphanta lapen subscribe atum tang atum an abangke thevoi vedetlo, choro parlo nanglitum aphan. Lasi non akimi kelang atum do pulotangte neli channel aphan subscribe tekang tha. Lason thakthak alam karjulongji mate jumesen pulotangte channel along subscribe non, neli arnivang si video upload ikji. Lasi non an aphan ke lapusi kangtonlo, mo kevangji apor chethan bomlo nang. Lasi nanglitum sitame, bihek abang aphan sitame, the-o abang aphan sitame, sori abangke chohangvek tu lapen ke diya chohangvek tu lapen diyavek tu. Imethang chok puvoiphit sitame, ne chok puvoiphit ba nangli chok puvoiphit sitame, hala kechokche abang aphan sitame nangli diya chohang tu. Kardom, dome thakme. Diya chohangvek nangji, diya chohang tu, say sorry. Try to say sorry. English thekthe puvoiphit sitame ningjedetlo. Bye bye.